mara se le bushishe ba lo tsema le repeat mo tseleng o le ka o le bushisha mara le bushishi o mo go dingwa ka re kana le tonki ke mokana moya wa modimo roma Filipe gore sepela go monna o la o mohlalotlolele lengwalo ka baka la gore ga le bushishi ga Filipe a fihlile o monna o wa mmotsisha gore e monna ke a go bona go bala lengwalo fa mara wa le kwana o re ke tla le go bang o sene mohlatlhodi na ke mokana Filipe wa thoma gore lengwalo le bolela ka Jesu le re Aisha mo thabong a ikhumuletse gwele ka ngu aya ye ya mo ukutiwa isa bolele selo haleluya Amen. gwele barategi fa ke no le ba go tsena le nna ka boikokobetso le nna ke no fele ke le gona mo ge modimo a ratile tšatši le leng no fele ke bonagala haleluya amen ke mga be ke re ke le nna kwa Thempisa ke tloga mo ke dulang ke ya Thempisa e ke fihla kwa ke khotša go tswa le tša ke tsebe gore go riagala maybe ba tswa modirong ga khotša le gore ya wa a se mo go botse ge nka no boela morago nne o le ka no decide gore ke tle mo mmamelodi bele ke no le ba modimo ke a mfisitše barategi ebile fa ke khotša le gore go swere taba e nngwe e botse mo ya mahlanka Josefa haleluya Hallelujah. re kwa gore Josefa barategi Bible ge mohlalosa ere e be le o botse na re tseba nke ba a re tsebe ba re monna go mmotse mara Bible le gono ere Josefa e be le o botse ere o be a le handsome Josefa o e be le o botse haleluya Amen. ka mo le gore o be a le ga botse ka gona mo mahlong a batho bao ba re tlhalosetsang ere mosadi wa poso ya gagwe a ba mo ganyoga amen Hallelujah. ere mosadi wa poso ya gagwe a thoma o mo ganyoga ka gore o be a mmona e le o mmotse mara a mmatamela gantši le gona e seng gate a mmatamela a re monna tla o tsene mo go nna haleluya re kwa gore mohlanka wa modimo o be a no gana ka mehla a no phela a gana ene le gona re ya nnete ngo molomong ke boletse maloba ke lefa ke re o molomong wa ditseba mo pelong re a tseba gore a se ba bakae ba batlang go gana mohlomong ke a batametse nna nke mohlomong ke lekegile nke a batametse wena mohlomong le wena nke o lekegile fela Josefa wa gana gore a oa bana e seng nna molamong waka a ntebeletse gabotse a mphile dilo ka moka gore ke di laole ebile a sa tla a sa laola selo a ke laola dilo ka moka bua le wena o nyaka gore ke laole dilo ke be ke tlhokomele le wena ua amen haleluya mohlanka wa modimo o a gana gore ua o e sego ka mokgone monna ka o ntshepile kudu ntrasta ga kudu nka se kgone mo petreya amen mara wena o le motho o gona o tseba gore tšhomi ya gago ga e gona ile mmerekong mara o gone wa lapeng la gagwe a ile mmerekong ya go nyakang o tseba gore go šetse mosadi fela wa go nyakang o nyakang ene wa tsere mosadi ya gago ke saese ya gago mara o sa ya kua mara o nyakang amen Hallelujah. o ka se re o le mogotsi wa ka o tseba gore re bolela mo WhatsApp gore ke mmerekong wona wa tlwang gore ke tlono kwa mosadi a mpotsa gore gape wena o fetile mo mara mola o tseba gore a ke gona o nyakang ka lapeng laka nyakang bana amen Hallelujah. jale re kwa gore mohlanka o wa modimo o Josefa ge mosadi a mmatamela wa gana gore nka se kgone o petreya boso ya ka malantshepile o dilo ka moka go ne o tshela wena fela go šetse wena dilo ka moka ke a di laola go šetse wena o le mosadi ya gagwe nka se kgone go laola go šetse wena bone o nyaka re ke laole le wena na amen Hallelujah. mosadi o rawa batamela kwana tla kwana batamela ka ba ka gopola lengwalo lentswe la modimo le re mosadi shu wa seotswa re moaparo kwa bootswa wa magahlanyetša wa mogokara monna o wa mo foraforetša
tlhoga ditaba e go fura ke seotswa e re mosadi o batamela monna o mongwe wa setlatla wa leshilu o mmatamela gore tla kwano monna wa ka o sa tswele o tsere leeto tla kwano gore ebile a ka se boe gangwe le ka lebaka la gore ke mmone ka ga tšea tšhelete ntsi gore o tlo tšea nako kwa yang bale tla re tle re thabišane dilo ka moka ke re lokisitse mpete ke wa lotse gabotse ebile ke fokafokiritse ka dipefume go nkga bose go none ka go wena batamela kwano. Amen. Hallelujah. Here mosadi wo wa seotswa go ka oketsa lesogana le ka bošilo lona le aya le re moaparo wa apere mosadi wo le ona ko wa botswa ge se kwa mohutama o ra ngone moaparo mongwe a se wa go tla kerekeng ka re lengwalo le re botsa gore mosadi wo moaparo ga o le wa botswa gore a re bo bontsha mmele wa gagwe ka moka le dirope le matswele le mmele ka moka di bonagala mara ba bangwe mane o tla se kereke mape ka mokgwa wa go tshwana le seotswa ge se le kua tseleng se ithekišetša tempele ya modimo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wa bona efangeli e ka le loša gape re ka go tloga mo mongwe a ka gabotse re sepela ka koloing re ya kerekeng re swere ditaba re iketlile re le tsa kereke tsa maapostolo tse mo ntlhalosetsa taba tsa go le nna ke go tlhalosetsa tsaka ge ke fitlha mo ke emelela ke swara ke moya modimo wa tla gotse ka re nna ke ra wena wa tla gotse bole re thulana kuale ge re boela morago o sa tlo o sampolediša. Amen. Hallelujah. Amen. Bole re kwa fa ba rate gore o be a le gona monna Josefa o e leng gore o be a tile ge mosadi a re tsena mo go nna ra e seng mo go wena nne e seng mo go wena mosadi ore wa mo phegelela gore monna tsena ka matšatši o phela re monna tla kuano monna ola o sa širogile wena tsena ka mo. Hallelujah. Mare Josefa ka lebaka la gore o be a nne le letswalo o be a boifa modimo a no gana ka mehla ke gopola setori se se marategi se sengwe sa nyako ntiragalela le nna ka tsatsi le lengwe ke sepela bošego mo tseleng ke reila ke bošego ke le kua Thembisa ka robe ke dula Thembisa ke bona garebe bošego ene be le Valentine a ke se tswa kae ke bona garebe bošego e tsamaya mo strateng ke bošego bo ma-11 ke re o ka re le local e fedile ke re bana motho ge ya sepela bošego so o tla galo ka mara a batla mo swara po batla mo reipa ba mo dia mehlole ka moka nna ke mo fitile gona mo a ke mo re ka gaogelwa ke ema ke re wa ka wa mbotsa ke ra bona mela ke bošego ka re local e fedile wa ntlhalosetsa re bile e fedile ke neng ke eme mo awa ke a motšea ore o ya moo gona mo sectioneng eo a yang go yona kwa Thembisa le ke se mmotša gore gore monna o ra wa be le Valentine ke ne le motho wa ka le re lwele ke sa tlo be ke le ka mara WhatsApp tša gagwe ka mo ke tsene ga ra WhatsApp ke bone gore yona tšatši lo la Valentine o reketšwe mo mpho mara mala nna nthetša gore a ne tshelo mara o la o mo reketše bole ke ngadile bale gore wa sepela okay wa kae okay ke tla go beya alright re a sepela re a moo ke a go mmea ke nyako no mmea ke sepele nna ke no mo thuša gore a seke ba swariwa poo ge re le mo tseleng ge re tsena mo sectioneng ya gagwe a go ne motlhagase go timile o thoma gore ke wa re tibala ke sa tsa re go hlapa jang ka re shiba go timile mo mabone ga gona ke re alright jalo o reng o rawa go ka ba jang ke nka sepela le wena go hlapa kwa go wena. Amen. O hlapa go nna tshela moya hallelujah ke ra wa o rialo wena o rialo a wa gona a re sepele hallelujah bele ka mpelong ke o ra kgarebe o pampile kua ba ile ke Valentine mara ga botsena le baka la ga wa se go robala ka ga anyo go robala ka gae motho anyo go tswa gore mara ka ga ya tenyaki bele ke ema mo gating o re ya o tse a se ka tša number ke ne maikemišetšo ao nna a ke modu nna be ke mmea kere a ke ne number tša go se ka di kgopela ebile a ke dinyake ke mmea mo gating ke re okay o ra o ebile nka se tšele 5 minutes ke tsena ka mo ke tšea pekana dilo tša go hlapa wa re ya sepela ke re o no re ga kena pele o ka re ku gape bole o fetile 1 minute ku motho la o tla tloga bo a ke ne number ke ne selo ka re khie
Hallelujah. Ka re mo ga dule mo ke tsana ka gare ga moleko o ke moleko ke mo ga fetso go hlapa go tlo diagalang haiko go le ngwana la lekgono le nong khopotsa tlaishego le leng gona matsatsing a lekgono yeo batho ba lebaneng le yona ga e saba gore ke monna o leng gore o lata mosadi wa moforaforetša le mosadi o mo kgona go lata go foraforetša a go botsa le gore a ke nyake setšhelete ya gago le tšhelete wena nka fa wena dilo ka moka di gona dikolo o nyako go reila ke natso ka kua gae wena go ne o nyakega wena ka gopola tlaišego e ba rategileng gona e leng gore josefa o re bolelang ka yena e ile a mmatamela ge a thomo o tšhaba ba mo freima gape go ga lepalelana ba ka no ron reipile sase a rutane e famile ba ratege tšhabeng moleko a re tšhabeng meleko gaming shiba amen o no sepela le motho ga botse le kwane ga botse e le ena go thomile mmara bo sa sa ke nyaka 15 or 20 e se mo on reipile wena ga nka ene ka ge re tseba ka no bolela so ba go swara ke la re go tsebe o tla hlalosa pele wa botsa magistrate ene o ka no ja ka molato a re phafogeng bana moleko ko montši ga ko ebile matši a go ne di Facebook go ne di WhatsApp go ne di lwana ba no tla le ka mo di inbox ba no kukuna ba re inbox sa wa di amtlole ka moka a re tšhabeng man a re tšhabeng ge mosadi wa Potifara a bona gore monna wa gana ka tšatši le lengwe re kwa Bible gore o re mola wa mo swara jwalo wa mo bolo ka botse ba re wa mo reipa ga botse ka mokgwa ke reipi ntwela wa mo swara jwalo wa mo tlimarela monna la ga e twa tla tšhaba go sala pakinyana ka mo ke mo ka thoma story jwalo wa mo frame wa bona pakinyane motho ba le ka mashe ja apotse a re one reipa ba se ja apotse o emela monna ga bua monna ga o wa bona motlanka wa mo tshepila se selo ba ke ga go shi ga se a potse ka mo nna ka hlaba mogoshi amen hallelujah a re tšhabeng barategi le ntšula modimo ge re badile mo 2 Timothy chapter 2 verse 22 re tšhaba dikganyogo tša bosogana phegelela toko le tumelo le ba ba rapelang modimo ka pelo tshekege wena tšhaba dikganyogo tša bosogana ka re ke tše ntši dikganyogo tša bosogana ke tše ntši magarebe ke a mantši mo tseleng le gona a foraforetša hallelujah e re tšhaba dikganyogo tša buswa e re tša bosogana ne ora tša mo busweng jwa ga le kgarebe le wena go le kgarebe tšhaba dikganyogo tša magarebe banna ba gona ba dikoloi tše digologolo tša matla tša di-pipe kolo tše dikotokoto tše leng gore o ka te kgwetsa o tsene ka magara a tšona o sa nyake mara wena tšhaba amen ge ke lebelela bašwa especially ba kore Masala High School ke no imagine ba imetse ke tsele nngwe thata e telle ya go ya di university ba sa go kopana le batho bua ba furi ba sa tlo ba gona ba sa tlo di interview meberekong ba sa tlo no furwa di manager le diposo go re tsela bona ke telle mara ke fa ke di stere ka dula mogare ga bona gore ba tshabe mohlomong ba babedi ba tla re kwa gore ge poso ere ta bua no shala wena ke tla go bia mantši bo tshabe ra bua nna ke tla sepela ka taxi amen hallelujah abe motho no go di ba go fa mmene go ka bo mo montši a tseba gore ga tšhaiša mo di-taxi a sa le gona ke mo kona rawa ga ka pelaelo ke tla go iša jula ka mamelodi aowa mamelodi ke kgausi ga bua mamelodi ke kgausi pelaena ke tla go bea le wena re wa lebelela kolo e la gago kore ebile o ka re o ka ngwakong o dutse ka montshi di-econ ntongwe lengwe ga botse o ne rawa go lokile amen bana re tšhabeng a re tšhabeng moleko re tšhabeng kotse re tšhabeng mootswa re tšhabeng dilo tše ka moka tšempe re beng kgole le tšona ka lebaka la gore ke tlo re tsentšha bo bothateng jo bogolo re go botša le leina la modimo ge re badile ba Hebrew 13 o theoga le yona molago 4 yona e re amogela matho ka yona ya re lerato la go ratana le bana beno a di dulele le gona ka mehla hallelujah ke mogana ge e theoga e re tšeano ga e godišwe mo gotlhe gomme mala wa se ke ba le ditšhila e re botlhe ba go bošantšeano modimo tlo ba sekiša
e ra gore lenyalo le promote re botse baswa le batho ka moka gore nyalang masadi nyalang ke banna le age malapa le iketeng ka ena monna o ka ena mosadi o le tlogoleng o tswala-tswala o bua o tswala-tswala kua o tswa o fitlha go monna ga go a nnete o a reng go nyala o shetse o lapile o shetse o ne experience e nngwe ntšhi o gomela mara go thoma o compara gore mara o la ka go tswala nae wa go tswa a tshretšebile ba seso o la wa go tswa thembisa ba seso o la ba dula sunnyside ba ena ba aria so ka lebaka la gore ga le o seselela amen halleluja modimo ke a no re thuša bana bahlabanedi ba